Najbolji prijatelji. Ptica i nilski konj su prijatelji. Zajedno plivaju. Nilski konj ide naniže, ptica ide naviše. Zajedno se voze u čamcu. Nilski konj povuče nadole, ptica odskoči nagore. Zajedno se penju. Nilski konj je dole, ptica je gore. Zajedno se klackaju. Ptica ide naniže, nilski konj ide naviše. Zajedno sede. Nilski konj tras dole, ptica odleti gore. Zajedno jedu. Ljak. Zajedno spavaju. Nilski konj gore, ptica dole. Pa ipak najbolji su prijatelji.